Хӕст ӕмӕ сабырад, райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ патриотизм сӕйрагдӕр темӕтӕ поэт, публицист, ӕхсӕнадон кусӕг Бахъаты Нугзары сфӕлдыстады. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты банысан кодтой фыссӕджы 90-ӕм азы райгуырӕн бон. Фыссӕджы ном ссарынмӕ мадзалмӕ фӕуазӕг сты университеты ахуырдзау фӕсивӕд, ахуыргӕнджытӕ, фыссӕджы лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдон, йӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Йӕ фырт Бахъаты Чермен мадзалмӕ Мӕскуыйӕ ссыд. Ирыстонмӕ зарӕджы сӕр ацы хъуыды зӕлланг кӕны Нугзары сфӕлдыстады сӕры суангӕй йӕ адӕмы хъысмӕт, йе мирон адӕмы сомбон. Нӕ абоны ӕмбырды сӕйраг аххосаг у зынгӕ ирон поэт, публицист, ӕхсӕнадон кусӕг Бахъаты Нугзары райгуырдыл 90 азы кӕй сыххӕст, уый. Нугзар нал у гас, фӕцис йӕ цард уӕлион дуне. Бирӕ ӕндӕр поэттау Нугзар дӕр не сфӕрӕзта кӕронмӕ йӕ адӕмы дыууынӕм ӕнусы туджы лӕсӕнтӕ, Ирыстоны геноциды нывтӕм кӕсын. Ӕрӕджы йӕ баййӕфта йӕ цардӕмбал Нартыхты Нора дӕр. Цӕрынӕй бафсӕдӕт уымы бӕсты, кӕй ныууагътой, уыдон та хайджын уӕд царды рӕсугъд дӕргъвӕтин фӕндӕгтӕй. Куыд фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг алцӕмӕ дӕр ӕвзӕгъд у. Ацы хъуыды кӕцы адӕмы тыххӕй загъд уыд, уыдон нымӕцы Бахъаты Иликъойы фырт Нугзар дӕр уӕзгӕ бынат ахста. Нугзарӕн царды йӕ иуыл егъаудӕр фарс у Ирыстон мӕ зарӕджы сӕр. Цыдӕриддӕр фӕфыста, цӕуылдӕриддӕр дзырдта, иууылдӕр йӕ хъуыдытӕ баст уыдысты Ирыстонимӕ. Ирон литературӕйы, стӕй уӕд ирон чингкӕсӕджы хсӕнӕй йӕ ном рарттывта бӕстонӕй 1960 азӕй. Уӕд фыццаг хатт арвы рухс федта йӕ фыццаг уӕзгӕ хуын, ома йӕ чиныг йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, кӕцы схуыдта «Уалдзыгон райсом». Ӕниу уӕдмӕ Нугзар журнал «Фидиуӕг» ӕмӕ газет «Коммунист»-ы фӕрсты дзӕвгар ӕмдзӕвгӕтӕ ныммыхуыр кодта. Скъолайы бандонӕй кӕй бавнӕлдта фыссӕджы стыр хъуыддагмӕ, уый тагъд рахатыдысты студенттӕ. Нугзары студенты бандоныл куы ӕрбадт, уӕд хъӕууон лӕппу ӕвӕллайгӕ разынд канд хъӕууон хӕдзарадон колхозон куыстыты нӕ, фӕлӕ ма студентты ӕфсондзы дӕр. Ӕвзыгъд разынд ахуырмӕ, поэтикон куыстмӕ, йӕ адӕмы историон фӕндӕгтӕ ахуыргӕнгӕйӕ. Фӕндзайӕм азты кӕрон ӕмӕ ӕхсайӕм азты райдиан ирон литературӕмӕ цы курдиатджын фӕлтӕр бацыд, уыдонӕй иу уыди поэт-лирик Бахъаты Нугзар. Йӕ фыдӕбӕттӕм кӕсгӕйӕ, ирон поэзийыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, афтӕ зӕгъы: Хиирхӕфсӕн нӕу мӕнӕн поэзи, кад ӕнхъӕллӕгӕн мӕ худ нӕ исын, ме знагӕн йӕ марӕн нӕмыг фестын, ме мбалӕн та риссын ӕз йӕ риссыл. Нугзар ӕрмӕст йӕ сисы бӕрӕнгӕй нӕ лӕггад кодта йе мирон адӕмӕн, уӕд Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты цыппӕрӕм ӕрсидты депутат, ӕхсӕнадон царды ӕнӕрынцой зиууон. Нугзар ӕз раджы базыдтон, ӕхсӕзӕм къласмӕ цыдтӕн, ивӕд мын куы бацыди Уӕллаг Черемӕ астазон скъолайы директорӕй, ивӕд, фӕлӕ лӕгӕй-лӕгмӕ хивӕд базыдтон, фӕлӕ нӕ та аз раздӕр базыдтон йӕ фыстытӕй, уымӕн ӕмӕ уӕд мӕхӕдӕг дӕр фӕндзӕм къласы фыстон ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕмӕ-иу ын ӕмдзӕвгӕтӕ куы бакастӕн, уӕд-иу мын тынг ӕхсызгон уыдысты, ӕмӕ стӕй йӕ куы базыдтон, уӕд та бынтон ӕхсызгон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ирыстоны тыххӕй кӕй фыста, Ирыстоны тыххӕй кӕй дзырдта, уыдон иуылдӕр цыдысты йӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр уый тыххӕй цыдысты. Адӕймаг зӕрдӕ кӕй фӕфыссы, уый искӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Мӕ Нугзар уыдис ахӕм. Фӕлӕ ӕгӕрыстӕмӕй йӕ Ирыстонмӕ йӕ уарзондзинад царды дӕр, йӕхи царды дӕр ӕвдыста. Зӕгъӕм, табуафар нӕ, фӕлӕ Нора йӕхи бар куы нӕ уыди, уӕд ын афтӕ, кӕд дам лӕппу уа, уӕд дам ыл ном ӕз сӕвӕрдзынӕн. Мӕ Нугзар дӕр афтӕ бирӕ уарзта мӕ кӕдзӕны хъӕу сӕвӕр, табуафси дел сӕвӕр ном. Ӕмӕ сын лӕппу райгуырди. Мӕ Нора сӕвӕрдта Гоча. Стӕй та дыккаг хатт та куы нӕ уыдӕттӕ афтӕ. Еныр ма дам куы райгуыра, нӕ, уӕд дам ууыл дӕр ӕз хъуамӕ сӕвӕрон ном. Мӕ Нугзар афтӕ, дӕ фӕхъхъау фӕдӕн, Нора, ес сабыр лӕу. Ерыл мӕхӕдӕг ӕвӕрын ном. Ӕмӕ йыл уый та сӕвӕрдта Чермен. Мӕ стӕй Нугзар фӕрсы, мӕ Нора мӕ мадам цы хъуамӕ сӕвӕрдтаис? Мӕ Нора афтӕ уыдта, дам хъуамӕ сӕвӕрдтаин хуйчъа. Мӕ дам уыдон цы сты? Уыдон дам Гочамӕ хуйчъа цыдӕр цыдис гуырдзиаг кино цыди. Мӕ уым фсымӕртӕ афтӕ хуындысты. Нугзар-иу худти, мӕ афтӕмӕй дзырдта. Ӕмӕ стӕй Гоча дӕр аивта йӕ ном, йӕ уыцы ном. Уымӕн мӕ уымӕн дӕр нӕ цыди зӕрдӕмӕ. Мӕ Георгий фыссы кӕд нӕ рӕдийын ерын. Зӕй уымӕн дзурын, ӕмӕ Нугзарӕн йӕ алы хуыз дӕр иронгъуыз куы уыдаид ӕмӕ ирондзинадыл дзурӕг куы уыдаид, йӕ алы уацмыс дӕр Ирыстон куы вдыстаид ӕмӕ йӕ адӕмӕн куы уарзын кодтаид, уый йӕ фӕндыд. Мӕ уый аразгӕ дӕр кодта, мӕ уый йе сфӕлдыстады зыны бӕрӕгӕй. Абон Вадим Ботазы фыртӕн йӕ бон не сси, цӕмӕй ацы рӕсугъд мадзалы хайад райса, ӕмӕ уый тыххӕй хатыртӕ куры. Фӕлӕ иумиагӕй зӕгъы, йӕ хъуыдытӕ афтӕ сты, зӕгъгӕ, арфӕ кӕны абоны мадзал уый дӕр чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн, фыццаджыдӕр Гацыр Гаврилы фыртӕн ӕмӕ ӕппӕт кафедрӕйы уӕнгтӕн. Бахъуыд Нугзары ӕз кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгӕй-лӕгмӕ зыдтон, афтӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зонын кӕй фӕци ирон филологийы факультет. Ӕмӕ ирон филологийы факультеты ахуыргӕнгӕйӕ уӕхи кӕй ӕвдыста намысджынӕй, зондджынӕй, курдиатджын студентӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ хорз ахуыры тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд Къостайы стипенди дӕр. Абон афтӕ зӕгъӕн ис фидарӕй, ӕмӕ Бахъуаты Нугзар стыр фӕд ныууагъта ирон литературӕйы, ирон поэзийы. Ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр зӕгъын, абон ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн бузныг. Цард диссаг у тынг. Нугзар Нораимӕ мӕ сыхӕгтӕ уыдысты. Хорз сӕ зыдтон тынг, куыд сыхӕгтӕ дӕр афтӕ хъӕрмуд адӕм. Куыд кӕрӕдзийы мидӕг афтӕ сыхӕгты хсӕн дӕр. Ӕз куы ӕрбацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд адон хевӕд тӕвд кодтой, хевӕд фесты. Ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр уый уыдис мӕнӕ ӕртынӕм азтӕй фӕстӕмӕ хауди ӕсрӕмыгъд фысджыты. Ӕмӕ-иу ахӕм диссаджы конференцитӕ уагътой, ахӕм диссаджы фембӕлдтӕ, ӕмӕ-иу къух бакӕнӕн дӕр-иу нӕ уыд. Хуымӕтӕджы фысджытӕ нӕ уыдысты. Уый сӕ абон мах нахуыр кӕнӕм, уый сӕ мах абон нӕ иртасӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уыдон тынг стыр хъуыдытӕ фӕхастой нӕ цардмӕ ӕмӕ сты арф сахуыр кӕнинаг тынг ӕмӕ рахӕссинаг нӕ ӕхсӕнады размӕ. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕмӕ Нора уыдис ме студенткӕ. Куы ӕрбацыдтӕн, ӕвзонг ахуыргӕнӕг дӕн, ӕмӕ Нора ӕмӕ Маринӕ уӕртӕ бухгалтер чи у, уый десталт ахуыр кодтой. Уӕд ӕрмӕхсӕзӕм курс дӕр уыди, фӕндзӕм курс, ӕхсӕзӕм курс нӕ. Мӕнӕ бауырндзӕнис, нӕ мӕм ничи мӕм ӕрбахатыди. Уымӕн уыди зӕнӕг дӕр. Ӕрбадтысты мӕ, афтӕ сцопп кодтой абон дӕр мӕ хъустыл уой. Сӕ дзуапп. Хӕуи та дзурӕг ууыл, ӕмӕ куыд адӕймӕгтӕ, афтӕ сӕ разы хӕст ӕрывӕрдтой. Мӕн ӕрмӕст гӕххӕтт нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ хъӕуы зонындзинӕдтӕ. Мӕ уыцы зонындзинӕдтӕ рабӕззыдысты, кӕд, зӕгъӕм, куысты нӕ бахызтис Норӕй, уӕддӕр хорз хъӕбултӕ схъомыл кодта. Ӕмӕ даргъ-уӕрӕх ацӕуӕт ноджыдӕр. Махӕн ам Хуссар Ирыстоны факультеттӕ чи сты, нӕ факультеттӕ, уым ирон ӕвзаг нахуыр кодтой. Ӕмӕ мӕнӕ Гӕбӕраты Анатоли куы уыди депутат, уӕддӕр райдыдтой уыцы хъуыдыйыл дзурын, фӕлӕ сте Нугзар уыцы цыппӕрӕм ӕрцидты депутаттӕ уыдысты хӕудон. Ӕмӕ ахӕм лӕмбынӕг ӕвнӕлд ӕркодта комитеты хистӕр уыди. Ӕмӕ афтӕ фидарӕй загътой сӕ хъуыды, иннӕ факультеттӕ дӕр хъуамӕ ахуыр кӕной ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕ. Уый уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Нугзары комитеты ӕнтыст. Уымӕн стыр аргъ кӕнын хъӕуы. Нугзары рагӕй зыдтон ӕз дӕр, куыд ирон поэт, афтӕ, фӕлӕ сыппӕрӕм сывзӕрсты парламентмӕ иумӕ бахаудыстӕм. Ӕмӕ хъуамӕ зӕгъон, Нугзарӕн йӕхи йӕ фырты, мӕнӕ Чермен Хамис, уый ноджы раздӕр базыдтон. Ӕз фыццаг сывзӕрсты дӕр уыдтӕн ӕмӕ Парламенты хъуыддӕгты фӕдыл Мӕскуымӕ афтыдыстӕм ӕмӕ уым нӕ разы дзӕбӕх ирон лӕппу, мӕнӕн лӕггад кӕнын чи уырдӕм, иннӕрдӕм бирӕ рахау-бахау кӕнын чи хъуыдис, ӕмӕ нын нӕ къух нын афтӕ сарӕзта мӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бафарстон, зӕгъын, чи у ацы хорз лӕппу? Мӕ ном Нугзары фырт. Мӕ дисты бахаудтӕн. Нугзары фырт йӕ сӕрӕнбон бирӕ Мӕскуыйы ахӕм патриоттӕ ис, уый йедызӕгъдау, чи зоны, афтӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ мӕхӕдӕг бӕлвырдӕй федтон, мӕ мын ӕхсызгон у, абон ам не хсӕн кӕй ис, уый скъуыдта. Дыккаг, уыимӕ хӕст куы райдыдта, уӕд махӕн нӕ адӕмӕй бирӕтӕ рефлексийы фӕндагыл ацыдысты ӕмӕ райдыдтой иуырдӕм кӕнын, им чи уазгуытӕ кодта, чи лизгӕ кодта ардыгӕй. Нугзармӕ уыцы хъуыддаг никуы уыдис. Куыддӕр хӕст райдыдта, афтӕ ӕппӕты сӕрӕй зыдта, цы хъӕуы аразын, уый – тох. Ӕмӕ тохыл ныллӕууыди. Йӕ бон куыд уыди, мӕ бон цы ацыдис, уымӕй тох кодта Гуырдзыйы ныхмӕ дӕр ӕмӕ Ирыстоны сӕрыл дӕр. Дыууӕ темӕйы уыдис. Ирыстонджы рӕзти, йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд уыдис ӕмӕ йын ӕппӕты тынгдӕр та йӕ зӕрдӕ басагайдта. Мӕнӕ ахӕм йӕ кой скодта Гацыр дӕр. Хуыбылты Хайтморза лӕппу куы фӕхъуыдис, уӕд уый ноджы арфдӕр, ноджы тынгдӕр ын басыгъта йӕ зӕрдӕ ӕмӕ ууыл бирӕ фӕфыста, бирӕ йыл фӕмаст кодта. Ныр сыппӕрӕм сывзӕрсты иумӕ уыдыстӕм парламенты вице-спикер, уый комитеты сӕрдар, мӕнӕ кабинеттӕ уыдысты фӕрсӕй-фӕрстӕм. Мӕ-иу ӕм ӕз дӕр арӕх бауадтӕн, уый дӕр-иу мӕм арӕх ӕрбауадис. Бирӕ фӕныхӕстӕ кодтам, фӕлӕ иу хъуыддаг бамбӕрстон. Парламентон куыстӕй дарддӕр уый кодта сфӕлдыстадон куыст йӕ кабинеты. Йӕ фыдӕлты истори йӕ зӕрдӕйы арф ӕвӕрд уыдис ӕмӕ йӕ фӕндыдис алы лыстӕг хъуыддаг дӕр куы сбӕрӕг кодтаид ӕмӕ йӕ куы ныффыстаид. Ирон лӕг уыдис, ӕз уый нӕ хъуыды кӕнын, мах иу парламенты уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр иу рахызтыстӕм, гъеныр ӕндӕр ӕвзӕгтӕ куы зыдтаиккам, ӕвӕццӕгӕн уыдонмӕ дӕр рахызтаиккам. Нугзар ирон ӕвзагӕй дарддӕр ӕз никуы фехъуыстон, мӕ исты ӕвзагыл дзырдтаид ӕмӕ ныхас та уыдис уым ахсджиаг политикон хъуыддӕгтыл. Ӕмӕ кӕсут, политикон хъуыддӕгтыл иронау дӕ хъуыдытӕ равӕрын куы уа дӕ бон рӕсугъд ирон ӕвзагӕй, уӕд уымӕй хуыздӕр сис. Нугзар уыцы хъуыддагмӕ тынг арӕхстис ӕмӕ уыцы хъуыддаг арӕзта. Уе ппӕтӕн дӕр бузныг, уӕдӕр ма лӕмбынӕг хъусын ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ иуылдӕр ацыдысты нӕ размӕйы фӕлтӕр цы куырыхон адӕм уыдысты мӕнӕн хъомылад махуырад чи радта, уыцы фӕлтӕрмӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймаджы сконд диссаг у. Адӕймаг ӕрдзӕй куы рахӕссы сусӕг ӕмбӕхст миниуджытӕ, уӕд йӕ царды дӕргъы раргом вӕййынц, ӕмӕ уыцы адӕмӕй сӕ иу уыди Бахъуаты Нугзар. Бахъуаты Нугзар ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис, ам горӕты сыхӕгтӕй фӕцардис мемӕ, ӕмӕ ӕндӕр адӕмӕй цӕмӕй хицӕн кодта. Алы адӕймаг дӕр йӕхирдыгонау йӕхи бӕтты адӕмыл, фӕлӕ Нугзарӕн уыди диссаджы миниуджытӕ ӕмӕ фӕлтӕртӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ йӕхиуыл ӕндӕгъта кӕцыфӕнды коры ӕрыгӕтты дӕр. Уыдис тынг лӕгуарзаг адӕймаг, уӕздандзинад, рӕдаудзинад, узӕлгӕ ныхас ӕмӕ уыдон иуылдӕр уӕды рӕстӕджы фыссӕг студентимӕ афтӕ ӕргом ӕмӕ фӕлмӕнӕй куы фӕдзура, уӕд-иу сенсаци уыди, диссаг уыдис. Уый абон гыццыл цыдӕртӕ ӕддагон тыхтӕн дӕр додӕй фесӕфтам, фӕлӕ уӕд афтӕ уыдис. Ма мын ӕхсызгон у хӕуи ӕмӕ Гоцыры сахълӕдӕй ацы хъуыддӕгтӕ кӕй змӕлынц, уӕддӕр кӕй нӕ хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ бузныг Гоцырӕн дӕр, чидӕриддӕр абон ардӕм ӕрбацыдис, ӕгӕрыстӕмӕй цӕй тыххӕй зӕгъын, кӕстӕр фӕлтӕр хистӕртӕм куы нӕ кӕсой, ӕмӕ цӕрын куыд хъӕуы, уыцы хӕрзӕгъдӕуттӕ сын хистӕртӕ куы нӕ амоной, уӕд сӕ куы никуы феной, уӕд сӕ куыд хъуамӕ ӕххӕст кӕной. Ӕмӕ мын уӕлдай ӕхсызгондӕр у, студенттӕ хайад кӕй исынц, уымӕн ӕмӕ хъусынц, цы у, куыд у, ӕмӕ сомбон рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис, алчидӕр 100 азы фӕцӕрӕд ӕнӕниз нӕмастӕй, фӕлӕ чи зоны искуы сӕ хъуыды ӕрцӕуа ӕмӕ ахъуыдытӕ кӕной, ома мах размӕ дӕр цыдӕр хистӕр кар уыдис, мӕ уыдонӕн дӕр бузныг зӕгъын хъӕуы, мӕ уымӕ гӕсгӕ мын уӕлдай ӕхсызгон у. Еныр Нугзар йӕхӕдӕг поэт уыди, Нугзары поэтикон уацмысӕй дисы адӕймаг нӕ бафтыдтаид, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр цы фадыджы лӕууы, уым йӕхицӕн хӕсыл фӕнымайы афтӕ, ӕмӕ йӕм йӕ зӕрдӕ цы фарстаты тыххӕй сдзуры. Ӕмӕ мӕм кӕддӕр мӕ зӕрдӕ сдзырдта, зӕгъӕн, Нугзар ахӕм диссаджы адӕймаг уыдис, мӕ-иу сӕр куы бахъуыди, уӕд уӕдӕй фӕстийӕ ничи агуырдта, алы хатт дӕр-иу уыдис розӕй. Ӕмӕ хӕусы хъуыдытӕ мӕн афтӕ иу къаннӕг ӕмдзӕвгӕ афыссын кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн бакӕсдзынӕн, уӕдӕ цы хъуамӕ. Бирӕ баййӕфтай фыдӕбон, нӕй фыссӕг лӕгыл ӕндӕр бон. Карз зындзинӕдтӕ ӕвзарӕн уыд ӕлгъаг дуджы Нугзарӕн. Сӕр кӕм хъуыд ныхасӕй аив, дзырд нӕ кодтай раив-баив. Чифӕнды уыд дӕ разӕй, кӕс-ма та Нугзар фӕразӕй. Уӕд дӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕй айхъуыст мах дзырд дӕр нӕ бӕстӕй, ныфс лӕвӕрдтай сидгӕ тохмӕ, быдырӕй лӕгӕрстай хохмӕ. Абон дӕр нӕры дӕ хъӕлӕс, арвырон рӕсугъд ӕркъӕлӕс, цырддӕр, тагъддӕр, рмӕстдӕр размӕ, хорздзинад уӕд азӕй-азмӕ. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Ӕз ма Нугзар иу ӕстӕм мӕн рӕстӕг земляки кӕй хонынц, ахӕм хе. Гыццылӕй мӕ алсӕрддӕр уый зонрой райгуырд ам Сталинир. Фӕлӕ куыд стӕм не мбӕстӕгтӕ, куы рацыдтӕн улӕфынмӕ, мӕ фыды фыд кӕм цардорты Сыбагомы, уӕд дзы суар, дзидза суар. Сыбагом чи йӕ зоны, Тъӕрӕсты суары. Тӕккӕ ныхмӕ ис зӕнг, мӕ зӕнгы хӕдзар хӕлдта. Афтӕ ма зӕрана зынынц афтӕ. Ӕмӕ ӕз бынат хуыдтой Бахъаты хъӕу. Ӕмӕ мыггаг йӕ зыдтон. Мӕ бирӕ фыссынц Бахъатӕ, нӕ фӕлӕ Бахъатӕ уыди. Йӕ мыггаг афтӕ у. Бирӕтӕ мыггаг афтӕ иу хъимӕ куы Бахъатӕ хонынц. Бахъаты хъӕу. Ӕмӕ бахъазыдта йӕхӕдӕг дӕр. Иу хатт ма не мдзӕвгӕ хаст ӕмӕ буц уыдис, хорз ӕм хаст, йӕ фыдӕлтӕ уырдыгӕй кӕй раздыстой. Ӕмӕ Цъалагоммӕ ахӕм баст уыдысты, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйыл дӕр уыдис, йӕ кой скодтам дӕр. Мӕнӕ ма дӕр загъта, нӕ фӕллад йӕ кой кӕны, уырдыгӕй рацӕуы, кӕй сты, кӕм куыд цардысты. Мӕ иу хӕдзар уыдис, иу бинонтӕ уыдысты, гыццыл хӕрзгыццыл мӕсыг, уынгӕг къуындӕг бынат ахӕм ранмӕ. Стӕй ӕвӕццӕгӕн ам цы фӕхуыздӕр и, Знауырайонмӕ куы ралыгъдысты, уӕд. Знауырайонмӕ нӕ, фӕлӕ быдырмӕ. Знауырайон стӕй сси. Тынг ын уарзын ӕз йӕ рифмӕ. Йӕ рифмӕ та тынг рӕсугъд ын рауадысты йын иу мӕнӕ сты мӕ Нугзар йӕхӕдӕг йӕ сфӕлдыстадимӕ у ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, нӕ ирон культурӕйӕн иу стыр цӕджындзтаджы Нугзар у йӕ сфӕлдыстадимӕ. Мӕ мӕрдты рухсаг уӕд, мӕ дзӕбӕхтӕ уӕд, сӕ хъӕбултӕ ныууагъта, кӕй ныууагъта, хӕудон йе рцыдмӕ амондджын суаты Дзерассӕ, мӕ Чермен, мӕ ма чи стут, иуылдӕр йӕ уӕ байзӕддаг хӕудонимӕ Нугзары фӕндиаг ут, мӕ дзӕбӕх ут, уӕлахиз ут. Царды алцыдӕр рӕстӕгмӕ у, ӕрмӕст чингуытӕ баззайдзысты ӕнустӕм, дзырдта-иу Нугзар. Бӕгуыдӕр раст уыд, Нугзары сфӕлдыстадон бынтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ рӕвдзӕй кӕсынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц. Ныстуан. Кӕд дӕ хӕхтӕ уарзыс, ауӕдз, кӕд рӕстамондыл дӕ хӕст, сау бӕндӕн дӕ тӕрхон рахӕсс, ракӕс, макуы рауадз хӕст. Иунӕг, иу ныстуан аныр, уадз нӕртон фӕдзӕхст мӕм ис, дуне уӕд ӕнӕмаст, сабыр, сысӕд баст хъӕдгӕмтты рис. Зынаргъ сты ныййарджытӕ сӕ лӕггӕдтӕ ӕнустӕм фидгӕ, фӕлмӕн ӕнӕхылгӕнаг ахӕм уыд Бахъаты Нугзар, ӕмӕ ахӕмӕй баззад йӕ кӕстӕртӕ мысинӕгты. Зары ном Ирыстоны баззайджынис ӕнустӕм. Уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр зыдта, спорт дӕр хорз у, иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ чингуытӕ баззайдзысты ӕнустӕм ӕмӕ сӕ адӕм фӕрсдзысты. Фӕрсдзысты мӕ, зондзысты. Мӕнӕй Нугзар ирон ӕвзагы тох кодта, размӕ кодта мӕ махӕн уый тынг ӕхсызгон у уыцы хъуыддаг. Ирын йӕ аивады тыххӕй бирӕ хорз ныхӕстӕ ракодтой ам кусджытӕ дӕр, студенттӕ дӕр, фӕлӕ мӕ фӕнды сӕрды та куыд уыди Нугзар. Ирын мӕ хистӕр хо дӕр мӕ фарсмӕ бады, йе фсымӕр дӕр хистӕр ам нӕй, йӕ бон ницы ирбосӕн, фӕлӕ уый дӕр Зӕгъдженис ӕфхӕрд никуы баййӕфтам мах. Худӕн ныхасӕй дарддӕр мӕ фыдӕй никуы фехъуыстон ӕндӕр ныхас. Таурӕгътӕй райдыдта аргъӕуттӕ ӕмӕ иу 10-15 минуты фӕстӕ лӕг бамбӕрста, хайасы ныхӕстӕ сӕ тыххӕй журы. Ӕрымысыдис-иу чидӕр аргъӕуттӕ, ӕмӕ хатыс, ай мӕнӕ ӕз ӕрдӕг сахаты раздӕр чидӕр сарӕзтон, раст нӕ сарӕзтон, нӕ, ма йӕ уый тыххӕй журы. Тынг галиу уыдыстӕм мах хӕдзары. Мӕ мадимӕ фӕхыл кодта, ганиста тынг тарстӕн ӕз мӕ мадӕй. Фӕлӕ мӕ фыд куы ӕрбацыди, уӕд чи машӕм та уираг уыдис, нӕ нал ӕй хъуыды кӕнын, рудзгуытӕ чи арӕзта, уираг зимассивы сардисмӕ. Уыцы момент хъуыды кӕнын, къуыри иу хатт цыдыстӕм, афтӕ мӕ къухыл ныххӕцыд, чи уым термин ралыгта кӕнӕм рудзгуытӕ. Мӕ нын авгӕй рудзгуытӕ лыг кодта. Мӕ мӕм никуы фӕхыл кодта. Ӕрбацыдис иу куыстӕм, та кӕсы ма та махӕн бурти яс хонк. Фӕлӕ ахӕм лӕг уыдис Нугзар. Мӕ Нураимӕ дӕр тынг адджын сарт фӕкодта. Любой конфликт дӕр Нугзар кодта хъазынмӕ. Почти нӕм алы изӕр уыдысты йе мбӕлттӕ. Виден Харебаты Леонид, Исидор, виден Пухаты Александр, сыхӕгтӕ уыдысты мӕ ввахс мӕ Икъаты Валодя, Хачырты Сергий бынтон ӕввахс нӕм сарди. Икъаты Валодя хӕдзар сардысты мӕ нӕм арӕх уыдысты уыдон иуылдӕр. Ӕмдзӕвгӕтӕй фарстой, ӕмдзӕвгӕтӕй постоянно фарстой, кӕрӕдзи кӕйдӕр ӕмдзӕвгӕйы обсуждать кодтой. Стӕй шахматтӕм рахызтысты. Шахматтӕй дӕр мӕ фыд хорз хорз мастер уыди, зӕгъджан уый тыххӕй мӕ горӕты мидӕг ын бирӕ дипломтӕ и шахматтӕ ӕмӕ шашкийы мидӕг. Горӕты мидӕг областы исастдӕр хатт сси чемпион по шашкам. Шахматтӕй дӕр-иу ӕмбылдта Нугзармӕ специально цыдысты иннӕ районтӕй дӕр горӕтмӕ Нугзармӕ хостой махмӕ. Нугзар ахъазӕм, шахматтӕ ахъазӕм. Соревновательный процесс уыди, мӕ Нугзар та ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, мӕ хаттӕй-хатт ныррызта. Зӕгъ ма там цымӕ дам, ам нӕ дӕн, ам дам нӕ дӕн. Абон фыссы, сӕр цыдӕр хъуыдытӕ ис, мӕ уыцы момент та шахматтӕ йӕ домынц хъазынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр рахызти мӕ хъазыдис семӕ. Стыр бузныг журын, мӕ фыды ном мын кӕй ссардтат абон, ахӕм рӕсугъд изӕр ын кӕй сарӕзтат, литературон изӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг, ноджыдӕр стыр бузныг.